Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kanam a aldo ning kekatang pung nobena, pamagsadya para king kapiesta nang Santa Monica. Talakad tamu pu. Siklaud tamu pu. Ginu, bustan mu wari pu ding labi ku, ban ingkas ning asbuk ku ing kapurian keka. Kapanisian. Itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu, at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Layun kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Iya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun mi keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing ampong penganak a mangawaglit uli ning kasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawili king kaparangalan a kabat dang bina ring kayanakan at ding katubale. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios a panibatan ning tune kabiasnan, ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Iya nasa. Panalangin king kanam a aldo. Kalukan nang Santa Monica. Itangan pu. Maligayang indu at patulunan ming Santa Monica. Uli na pu wari nitang kalukan a memale king pusu mu, king pamakiapus mu king kalukan nang Jesus, pakibutan mu sa kekami ing mitutula ke ketang ilugud na keke ning Dios, at e na ke sa magnasa ing nanumang bandi keting yatu. Nune bagkus mabiasa ke sa maglimus karing salantang kalarawan ning Ginu tang Jesucristo, ketang anggang labis king pagkabie mi. Ya nasa. Ngeni pu king katahimikan sambilan tala deng grasyang buri tamung nabangnan king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo. Itangan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu para king dalit kang Santa Monica. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamu pung pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu ding kekatamu pung sponsors kaniting kanamay aldo ning kekatamu pung nobenang misang parangal kang Santa Monica, di Mr. Ray and Mrs. Nida Diaz, Mr. Samuel and Mrs. Eden Bulanan, Mr. Arnold and Mrs. Jocelyn Villafuerte, Mr. Jeffrey and Mrs. Risa Diaz, Mr. Roland and Mrs. Remigi Mateo, Mrs. Christine Yusuf and family, Moore and Grace Onofre and family, Willie and Agnes de la Cruz Alba and family, Jose and Aisa Nuki and family, Noel and Alice Onofre Garon family, Bong and Pet Santos and family, Net and Nilda Venerable and family, Erlinda Liwanag and family. Kapasalamatan da naman pu di Rosana Aguas, Eduardo and Mila Maniti, Jose Pepe Hison, Chris at Rona Gomez, Beth Tiglao, Teddy and Alma Paras, Roland Gonzalez, Janine Lay Oliveros, Monet Gutierrez. Kapasalamatan king aldo nang kebaitan Lady Iris Trinidad, Luis Arconcel, Elisa Sarmiento. Special intention da ri Doktora Adang Manalo, Lea Almario, Christian and Lauren Albis, Engineer Jess and Atelek Punsalan. Para king malalagwang kapaldanan da ri Josephine Pinlac, Nila Rivera, Julieta Narciso, Melencio Sambile. Guidance and protection of the Holy Spirit, Gilbert and Monet Sanchez and family. Para king alang anggang kapaynawan ding kaladua da ri Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Jose, Estanislao, Donnie Ray, Fernando Junior, Dolores, Andrea, Dionisio, Reynaldo, Ismael, Remedios, Besondial. Para king kapaldanan nang nanaman Shane Yabut. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reverend Father Romer Tubu. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatamung kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu, kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta namang manatili king tapat a pamakiagum keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pauli ning lugud na keka i Santa Rosa, sikwil na ing sabla, ban itagulaling ing keyang sarili king metung a bie pamagpenitensya. King saup ding keyang panalangin, apakiapusan mi naman sana ing pamagtimpi king sarili king bie keti king yatu, at magtamasa na ke man sana king kabilugan ding kekang kanuanan karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Parati kaming pasalamat king Dios king uli yu, at maralas yayabe ra kayu king kekaming panalangin. Gaganakan ming alang patugut king arapan ning kekatamung Dios at Ibpa, ing kekong dapat a mayap, a bunga na ning kekong pamanyalpantaya, ing kekong kapanaligan king agyag ning lugud, at ing manatili yung kapanayan king Ginung Jesucristo. Kapatad, balu mi king pinili na kayu ning Dios a malugud kekayu. Ing mayap a balita a kekaming paniwalan, pisyag mi ya kekayu, e mu king salita, nune king upaya at pamipatutu ning Espiritu Santo. Ikit yu nung makananu keng mibie-bie busal yu. Ala keng aliwang sikasuan, nune ing kekong ikakayap. Uling e mu ing miras karin king Macedonia at Acaya ing amanu na ning Ginu king kapamilatan yu. Nune, mikalat karing miyayaliwang lugal ing balita tungkul king kekong kasalpantayanan. Inya, e na kailangan kekami ing magsalita pa tungkul kaniti. Ila na mismu ring memalita nung makananu yu keng tinggap. Ila naman ding sinabi nung makananu yung pepainggulutan ing pamanyamba karing dios-diosan, ban sumuyu king tune at mabie Dios, at manaya king pamagbalik na ibat banua ning keyang Anak a i Jesus, a pepasublian nang mebie. I Jesus, ya naman ing magligtas kekatamu king paintungul nang kasbu ning Dios. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Ipagkanta yeng bayung dalit ing Ginu, purian ye busal ding kapulungan ding tapat keya. Tumula ka, Israel, uli na ning kekang talapaglalang, uli na ning ari mu, magsaya kayu, memalen ning Sion. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Purian ye ing lagyu na kapamilatan ning pamanerak. Manigtigan kayu karing tambul at alpa, at purian ye. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen, puputungan na la king tagumpe ring pakumbaba. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Bustan mu lang magsaya ring memalen ning Dios king tagumpe ra. Bustan mu lang matulang magkanta karing piesta ra. Bustan mu lang kulisak masikan, pupuri king Dios. Iti ya ing tagumpe na ning balen ning Dios. Purian ya ing Ginu. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Payaslagan me ing lupa mu kening kekang talasuyu, at ding utus mu ituru mu kaku. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, Makalunus na kayu, eskribas at Pariseos, hipokritas! Dirinan yung sagabal ding tau balang e masakup king pamagari ning Dios. E pa makagyu king ikayu e na ko bisang pasakup king pamagari ning Dios, sasabatan yu pa ring taung bisang pasakup. Makalunus na kayu, eskribas at Pariseos, hipokrita! Babaltangan yu reng dayat malat at ing mamala, ba kayung manikwang agyang metung mu mang paganu para king relihiyun Judio. Dapot potang ikwa yu ne, gagawan yeng lalu pang marok kesa kekayu. Inya midodobli ya pamangaintulid miparusan king impyerno. Makalunus na kayu, eskribas at Pariseo, bulag at talataid! Tuturu yu, nung ing ninuman sumpa ya king templo, alang ulaga ing keyang sumpa. Dapot nung king gintu na ning templo karin ya sumpa, matibe ing sumpa na. Bulag at mangmang! Isanu waring lalung maulaga, ing gintu o ing templung makapagbanal king gintu? Sasabian yu pa, nung ing ninuman susumpa ya king altar, alang ulaga ing keyang sumpa. Dapot nung king ain a atyu babo ning altar, karin ya sumpa, ing sumpa na matibe. Bulag ko pin, uling isanu ing lalung maulaga, ing ain o ing altar a makapagbanal kaniting ain? Uli nita, ing taung susumpa king altar, king altar ampon king ain a atyu babo altar, karin ya susumpa. Nung ing metung a tau susumpa ya king templo, king templo at king Dios a manuknangan king templo, karin ya susumpa. At nung ing metung a tau susumpa ya king banua, susumpa ya king luklukan ning Dios at king makalukluk karin. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kumusta kayu pu? Hello pu. Kumusta ko pu? Mayap pu. Sinabi yu pu, mayap. Uling ita dapat ing maging tutu kekatamu, ing maging mayap. Keni pung ebanghelyo, ing Ginu tamung Jesucristo, makatatlu nang beses sinabi karening eskriba ampong Pariseo, "Makalunus na kayu, hipokritas," ngana. Ot makalunus la? Kasi e la maging tutu. E la maging tutu karing karelang daraptan. Pakitang tau mu, kaplastikan. Papakit lang mayap, pero king pilubluban da, e tutu. Bakit? Ketang mumuna ngana, magin lang sagabal karing tau. Magin lang sagabal karing tau, bang anta pasakup king kayarian na ning Dios. Kening kakadwa, wa, maglakbe la pa mu. Bang kanita, manikwa la at ayabe da la king karelang relihiyun Judio. Pero potang atyu ne, Ing tau, o ita, papaburen da ne, midudobli ya pa pamikasala. At king kakatlu, lalawen da nung nanu ing maulaga, akakalingwan de itang tutung maulaga, ing lalawen da itang material a bage. Susumpa ya king templo o susumpa ya king gintu? Para karela maging matibe, potang ing sumpa ra king gintu. So, oreni, e la maging tutu king karelang pamanyapat mayap. Inya, makalunus kayu, ngana ning Ginu, hipokrita, mapagpaimbaba, ngana pu. Makananu pu wari ing maging tutu? Ha? Makananu wari ing maging tutu? E wari pu king libru ning Genesis ngana, anyang lalangan ne ning Dios ing e gana-gana ing ikit na, nanu pu? Hello. Nanu pung ikit na? First day, ikit na, mayap. Second day, mayap. Third day, mayap. Fourth day, mayap. Fifth day, mayap. Sixth day, tau ya pu ing lelangan na, e. King amanung English, ngana, very good. Mayap. So, keni pa mu pung libru ning Genesis, king pamaglalang ning Dios, o ita ing tutu. E? O ita ing tutu, mayap. Mayap ing lelangan na ning Dios, mayap ya ing tau. Inya maging tamung e tutu. Potang itang kayapan a ita, lalako taya king bie. E tamu maging tutu, potang maging makasarili tamu. Bakit? Uling pamikasala la rin. E? Pamikasala la rin. Makananu pu maging mayap? Ha? Balu tamu, ne? Tukyan taya ing Apung Ginu. Tukyan taya ing kaburian na ning Dios. Metung a pialimbawanan ning taung mayap, lawen taya pu ining pagmasusyan tamung kapigaganakan king aldo ngeni, i Santa Rosa ning Lima. Ne? Ninu i Santa Rosa ning Lima? Inaus de kanung Rosa uling malutu ya chicks. Ne? At ding pengari na buri reng pakasal. Uling e ya bisa. Uling buri neng idaun ing bie na para king Apung Ginu. Ngeni pu, makananu ya kayang maging tutu i Santa Rosa? Tuki ya king kaburian na ning kayang pengari? E wari pu, ngana ning Banal a Kasulatan, dapat mamintu tamu karing pengari tamu. Honor your father and your mother. Pero atin yang pengaku king sarili na, idaun ne ing bie na para king Dios. Nanung mas maulaga para kang Santa Rosa? Ing idaun ne ing sarili na king Apung Ginu, pamintuan na la ring pengari na. Parehas la pung maulaga, ne? Pero nanu ing mas maulaga? Inya i Santa Rosa pu mas pinili na itang tutu keya. Kaluguran na la ring pengari na. Kaluguran ya naman ing Dios. Inya potang daratang la pu ring maglolo na, mangabit ya pu kanung paminta king kayang pisngi, banta makula. Ne? So, o yan, a metung a pialimbawanan ning metung a tutung tau. Itang pengaku na king sarili na, idaun ne ing bie na para king Dios. Inya pu, linub ya king metung a religious group. At nanu ing kayang meging pamagsakripisyu, pamagpenitensya. Eh? Pamagpenitensya. Balamu pu i Santa Rosa, kaluguran ne ing kasakitan. Uling, atin ya pung dimdam a boses, ngana, kabang ating kasakitan, atin apin ing maging dalan painturu king kayarian na ning Dios, ngana. So, o yan pu, i Santa Rosa ning Lima. Ya pu ing kaduang patron tamu keti king Pilipinas. Metung a tutung tau a tinuki king kaburian na ning Dios. Ing kekayu pung patulunan, i Santa Monica, metung ya namang tutung tau, pepakit na king pamaging tutung pengari. Ne? Makananu pung pepakit? Reng pung pengaring aliwa ngeni, ustung ing anak da, marumbadu ya, et cetera, et cetera, et cetera. Lumayas ka keni. Ali pu? Ne? Potang sakit yang buntuk ing anak mu. Ring aliwa pu, ay, paburen na la. Pero, i Santa Monica, ali. Nanu pu ing depatan na? Eh? Pangadi ampong lua. Pangadi ampong lua. Ya ing papasyag nang Santa Monica para king keyang anak. Tutu yang pengari, tutu yang tau, uling mayap ing kayang papakit, mayap ing kayang gagawan para king anak. E na sinabi kang Agustin, "Lumayas na ka. Sakit kang buntuk." Ali. Nune, ya mismu, ginawa yang mayap para king keyang anak. Inya pin pu, kaluguran kung kapatad, kaniting kanam a aldo a pamagsadya tamu para king kapiesta nang Santa Monica, simple mu pu, ne? Sabi yu na din, anyang komusan da kayu, mayap pu. Uling ita ing tutung pigkalub na ning Dios kekatamu. Manibat anyang lelangan na katamu, mayap ing ikit na ning Dios king tau. Inya, maging tutu tamu pu. Sana, ne, e pakitang tau, potang gagawa tamung mayap. Amen. O Ginu ning sablang lelangan, e mu kailangan ding material a templu anting tuknangan mu. Makanyan man, birian mung manuknangan karing taung lelangan mu king kekang wangis, a kinabus ning daya ning kekang Anak, at pepabanalan ding kalam ning Espiritu Santo. Pakiramdaman mu ring kekeng panalangin, kabang ngaming sasabi, Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Espiritu Santo. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Espiritu Santo. Para karing ministru ning kekang Iglesia, a dininan mung upayang mamatawad kasalanan, maging aliwa la sanang Kristo, e mu king kompensyonaryu, nune sukad ning bie na, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Banal a Espiritu. Para karing pamuntuk ming sibiku, pagaralan de sa ing kekang ebanghelyu, ilapat de iti king karelang pamangawang batas at babo ning sabla, igalang de king karelang pamamahala, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Banal a Espiritu. Para karing daralan kasakitan at katutkutan a kaisipan, itubud me sa karela ing kekang Espiritu, bang ituru na karela king ing dalan ning krus, ya mu ing bukud dalan painturu king kalayan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Banal a Espiritu. Para kekaming makatipung keti, mikasikanang kesalub, at tulang patutu king misteryo ning sarili ming kaligtasan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Banal a Espiritu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O alang anggang Dios, kaybat ming pepayalipan ing kekeng sarili king kasalanan, kinabus mu kami kapamilatan ning pamailasa at pamanyubli nang mebie ning kekang Anak. At kaybat pigkalub me kekami ing makapagmulala nang kalam ning Espiritu Santo, pasalan mu sa ring kekeng kaisipan, pakapalian ding kekeng pusu ban akilala ra ka, luguran at suyuan karing anggang aldo ning bie mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, magpila tana pu king libutad. Bilang kaku Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, daralan mi la keka ring ain mi't panalangin. Pupurian mi ing kekang ligaya kaniting kapiestan ning Birhen Rosa ning Lima, a ing pamipatutu na kang Kristo kalugud-lugud keka. Ikatula mi mu naman sana ing Eukaristiyang ume ming iyampang keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti parangalan mi la ring kekang santo, a mitagulaling king bie ra kang Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing papakit mu kekami, kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan. At agkatan mu keng takman keti king yatu karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, Pasiano a kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, Among Arnie a kekaming kura paroko, ding diakono at magpari, at ding e gana-ganang susuyu king kekang banal a kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing malugud at banal nang esposo, ring nuan a apostol at ding sablang santo, i Santa Rosa ning Lima, i Santa Monica, at i San Agustin, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, idalit taya ngeni ing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang ing kayarian Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang taya ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapat yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Salamat, Ginu, salamat. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasakulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ding misteryu a tinggap mi kaniting kapiestan ning Birhen Rosa ning Lima, papanatilian da keng magbante at makasadyang tanggap king kekang Anak, potang datang ya, ban matula na ke mang matanggap king kapiestan ning bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli. King lagyu na pu ning kekaming kura paroko, i Among Arnie Serrano, at ding bibilug pu king PPC at PFC, panumunan na pung Sister Bel Katikbak, at i Brother Chris and Sister Rona Gomez, kambe da pu ding Mexico Town Fiesta Committee, panumunan na pung Brother Jojo Manalo, pasalamatan tala pu ding kekatang pung lay sponsors, kaniti pung kanam a aldo ning kekatang nobena misa, di Brother Ray and Sister Nida Diaz, Brother Samuel and Sister Eden Bulanan, Brother Arnold and Sister Jocelyn Villafuerte, Brother Jeffrey and Sister Risa Diaz, Brother Roland and Sister Remy G. Mateo, di Sister Kristen Yusop at ing keyang pamilya, di Brother Moore and Sister Grace Onofre, Brother Willie and Sister Agnes de la Cruz Alba, Brother Jose and Sister Aiza Nuki, Brother Noel and Sister Alice Onofre Garon, Brother Bong and Sister Petronila Santos, Sister Net and Sister Nilda Venerable, Sister Erlinda Liwanag, at ding karelang pamilya. Anti mu rin pu ding kekatang pung mig-offer kaniting aldo, ding kekatang pung senior choir, ding Legion of Mary, ding Knights of Columbus, ding memaryu na pu ning Lagundi at Laput. At katataulian pu, pasalamatan taya pu ing kura paroko ning parokya ning Birhen de Lourdes, karing Kintalang, Candaba, Reverend Father Romer Tubu. Dakal pung dakal a salamat pu, Among. Bukas pu, ding pung mag-offer, ding pung Couples for Christ, Apostolado ning Panalangin, at ding Barangay San Lorenzo. At ing magmisa tamu pu bukas, ing dati tamu pung kura paroko, i Reverend Father Mark Manabat. Alas 6:30 ning abak pu ing misa bukas. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among.